Du bist nicht rein, genug für cream. Das sagt mein Schwester zu mir in Brotzuheit. Ich stande, 29 Jahre alt, ein Hochdekorierter Stabsfeldwebel, der in Afghanistan Soldaten Dersches Kugelhagel geschleift hat. Ich bin Cameron Ellis, und in diesem Tag lernt ich etwas Brutals. Es sind nicht die Kriegsgebiet, die einen brechen. Es sind die in Spitze und Lippenstift gekleidet sind. Aber sie hatten es vergessen. Ich hat den Kampf nicht überlebt, durch eine Kleiderordnung ausgelöscht zu werden. Was ich auf dieser Hochzeit trug, während alles. Musstest du dich jemals verstellen, den Frieden mit deiner Familie zu wahren? Es mir in den Kommentaren, den dies mal erstchen ich genau so, wie ich bin. Und ich hat nicht vor, Michigan dafür zu entschuldigen. Der Weinberg sah aus wie aus einem Hochzeitskatalog. Lichterketten, Weiß Hortension, Lehnen Tischdecken, gestarkt wie Altertucher. Und ich stand am Rand, ein Weinglas in der Hand, und tat so, als bemerkt ich nicht, wie die Brotjungfern Michigan verstohlen ansahen, als wär ich demand, der unangekündigt hieringeplatzt war. Savannah schwet durch die Fair, als ob die Schwerkraft Jahort, in Seidenweicher Kleidung und mit einem strahlenden Lächeln. Als sie Michigan erreicht, klang ihr Stimme unbeschwert. Kann ich dich kurz sprechen? Fragt sie und führt Michigan von der Mensch wegen den Rand der Terrasse. Also, was tragst du morgen? Fragt sie und warf einen Blick auf mein Glas. Ich lächelte hoffnungsvoll. Das cremefarben Kleid, das ich dir Gesicht have, armel, dezent, elegant, Gesichtsausdruck während sich nicht, nur einkes Pause. Ich dacht, violett etwas dunkleres violett marineblau. Ich blinzelt, aber cream passt zu den Farben der Brotjungfernkleider. Es ist nicht weiß. Es ist ein Zarzelfenbein. Sie bietet sich vor. Das kannst du nicht tragen. Ich starrte es ein. Entschuldig. Weiß kannst du nicht tragen, Cameron. Das ist es nicht. Sie unterbrach Michigan ihr Stimme war so leise, dass ich sie fast überhört hat. Du bist nicht rein. Die wort treffen Michigan wie ein Scharfschützenschanches. Lotlos, Todlich, Prazes. Hinter uns Gelagter. Champagner klärt. Und nur 6 Meter weiter am Tisch. Mama Blatter durch die Tischkarten, als wären sie aus Antikämpferzellen, und tat so, als hort sie nix. Savannah ändert ihren Tonfall wieder, ihr Stimme klang widersinnig. Das ist doch nur Hochzeitsetikett. Ich weiß, du wirst es das. Dan ging sie weg. Ich stand wie Verstiner da. Ich hat Sprengstefanschlig und Hinterhalt überlet. Aber das hier traf Michigan tiefer, nicht wegen dem, was sie sagt, sondern weil sie es so meint. In dieser Nacht war es still im Hotelzimmer. So still. Ich saß auf der Becke und las halbfertig Nachrichten, die ich nicht abschicken kann. Nix, was ich tippt, kann ich das ausdrücken, was ich fühlt. Du bist nicht rein. Die Wort halten wie ferns für weiter, lauter, je länger die still anhielt. Ich sah auf den weiten Kleidersack, den ich gepackt hat. Mein Armeeuniform. Noch zugzippt, noch unberührt. Ich hatte sie seit fort hud nicht mehr getragen, aber irgendetwas in mir hat sie trotzdem eingepackt. Instinktiv, wie ein Rüstung. Ich fuhr mit den Fingern über die Kanten. Die Last war real, erdrückend, eine Erinnerung an alles, was ich getan hat, und dass es einer Erlaubnis bedurft. Alles, was niemand in diesem Weinberg je verstehen wird. Savannah's Ertil hat nix mit Hotfarb zu tun. Es ging Radiergummi. Zu Haus in Ashbury waren die Regeln klar und ruhig. Serviette auf dem Schoß. Kein Ellbogen auf dem Tisch. Tischgebet. Doch derenter Verbarg sich ein standiger Vergleich. Savannah war der Sonnenstrahl. Das Mädchen mit der Gage, den rosa Sharpen, dem strahlenden Lächeln. Ich war rein im Haar, turnte in der Kirche, schlamm auf dem Boden. Warum kannst du nicht mehr wie Savannah sein? Ich hatte es zusammen gehört, also gab ich es auf.
Die Armeeurkunde. Befehl, Shin, Kameradschaft. Ich konnte vermenschenblitten. Die Michigan nie zum Verstellen offerten. Mein erster Einsatz war die Halle. Staub, Diesel, Tage, die einem die Seal. Aufreben. Aber ich kam, mit Metal und Narben zurück. Narben. Nach den zu Hause nie jemand fragt. Im Urlaub saß ich still beim Abendessen, waren Savannah von ihrem Praktikum, ihrem Verlobten und ihrer Wunschlist für Kursen erzählt. Niemand fragt Michigan, wie ich geschlafen hat. Niemand bemerkt, dass ich Wasser statt Bourbon trank. Dad meint nur, ich nehm nach Medikament, was nicht stimmt. G narb trug ich alien. G geschikt, die ich mit nach Hause bracht, blieb verpackt. Für sie war kein Platz am Tisch. Als dann die Einladung kam, Elfenbeinfarbens Papier, Goldin Versierungen und Savannahs Handgeschrieben Notiz, las es nu anfangen. Ich mochte die meiner Seat haben. Glad ich es. Gott stemmer bei. Ich glad Die Brautkleidern Probe duftet vor lauter Vorfried nach Rosenwasser. Die Bratjungfern Wirbelton in rosafarbenen Chiffenkleidern und Nipton und Mimosen, als, where es das normalster Welt. Mein Kleid war fast identisch. Schulterfrei. Bodenlang. Doch als ich hinostrat, ändert sich alles. Savannahs Blick heftet sich en Michigan Lacheln Losch. Dan Durchkurt sie schnell und lies den Raum. Kam, sagt sie mit flusternder Stimme. Wir müssen dies Narben verdecken. Ich blinzelt. Was, sie detet auf mein Schulter. Die hier sieht man durch. Violett ihren Touch, Handschach, etwas Elegantes. Ich blickt auf die gesagt Linie direkt unter meinem Schlüsselbein. Zajezigen in Kandahar, als ich einen blitzenden Sergeant durch, Sand und Kugelhagel sag. Es ist ein Narb, Savannah. Kein Problem. Tonfall blieb unverändert. Sie ward nur auf den Fotos zu sehen sie lächelt. Sanft beherrscht. Dan folgt der Zweitschlag. Konntest du vielleicht etwas lockerer stehen? Ich Start. Locker? Deine Haltung ist so militarisch. Sie wirkt so angespannend. Ich atmet langsam aus die Uniform, die Michigan am Leben erhalten hat, war so angespannt. Mein Haltung war so streng. Und in diesem Moment ward mir alles klar. Es ging nicht ein Kleid. Es ging nicht Farb oder Etikett. Es ging Control, Image, die Beschädigung der Realität. Ich war die Störung, die Narb, die Wahrheit, die niemand in seinem Hochzeitsalbum haben wollt. Dennoch schluckt ich es hinunter. Ich ließ die Stylisten den Ausschnitt hoher setzen. Ich sagt, ich ward versuchen, Michigan etwas zurückhaltender zu geben, aber in mir regt sich der Thiel, der Blutgruppen auswendig geller und unter glühendem Himmel gebetet hat. Ich war nicht gekommen, Streit anzufangen, aber ich hat die Wahrheit mitgebracht. Und die Wahrheit lässt sich nicht verkleinern. In dieser Nacht, Zurück in meinem Hotelzimmer, betrachtet ich die beiden Taschen noch einmal. Und ich wusste endlich, welch ich tragen word. Nicht, ein Statement abzugeben. Sondern weil ich so viel durchgemacht hat, Michigan zu verstecken, schloss ich die Jack langsam. Jeder Knopf fühlt sich in wie ein Hirschschlag. Bronze Star, Purple Heart, mein Name, mein Gesticht. In der Bratzuheit herrscht let's Chaos. Dampfgersichten, Parfum word verspread, Mascara bursten flattertend wie Flagel. Als ich die Tarauf niet, herrscht still wie ein Zerbrochens Weinglas. Fünf Bratjungfern drehten sich und starten. Savannah auch. Sie starrt auf das Messing, die Naht, die Stiefel, dann auf Michigan Champagnerglas blieb mitten in der Luft stehen. Meinst du das ernst? Flüstert sie. Ich sah in die Augen. Ich bin ehrlich, ein Bratjungfer flüstert. Cameron, das ist ihr Hochzeit. Nein, sagt ich, das ist mein Wahrheit. Savannah trat nachher, die Augen weit aufgerissen. Du hast gesagt, du wurdest das Kleid tragen. Ich hab gesagt, ich word kommen, und das hab ich auch. Sie auf niet den Mund. Dan kam sehr Mutter hierin, den Bratstrass in der Hand. Sie start und saw Michiganen.
Cameron. Cooked sie. Was mockst du denn hier? Ich stand aufrecht. Ich komm, wie ich bin. Gesicht verzig als where ich mit Dreckstat mit Metal bedeckt hier in kommen. Seesaw Savannah an. Dan Michigan sagt nix. Dan auf niet sich die Twitter. Mein Vater tradien. Steif Haltung, abwesender Blick, wie immer. Doch dies Mal. Als Michigan saw. Blieberstehen. Sein Blick wandert über die Uniform. Langsam, bedächtig. Sein Stimme brach. Das ist für Tapferkeit, sagt de Tiet auf das Absichen auf meiner Brust. Ich nickt. Dan salutiert, Zoom erst 10-mal in meinem Leben salutiert mein Vater seiner Tochter. Kein Wort, kein Entschuldigung, einfach nur das. Mir schnurrt es die Kelle zu. Nickt, weil ich sein Bestätigung braucht, sondern weil es das erste Mal war, das Michigan jemand in diesem Raum wirklich sah. Savannahs Stimme zittert. Das ist mein Tag. Sollt. Aufreben. Aber ich kam mit Metal Narben zurück. Narben. Nach den zu Hause nie jemand fragt. Im Urlaub saß ich still beim Abendessen, waren Savannah von ihrem Praktikum, ihrem verlobten Wunschlist für Kursen erzählt. Niemand fragt Michigan, wie ich geschlafen hat. Niemand bemerkt, dass ich Wasser statt Bourbon trank. Dad meint nur, ich nehm nach Medikament, was nix stimmt. G narb trug ich alien. G gesticht, die ich mit nach Hause bracht, blieb verpackt. Für sie war kein Platz am Tisch. Als dann die Einladung kam. Elfenbeinfarbenes Papier, Goldin Versierungen Savannahs Handgeschrieben Notiz. Las jas nu anfangen. Ich mochte dich in meiner Seat haben. Glad ich es. Gott stemmer bei. Ich glad Die Brautkleidan Probe duft Tiet vor lauter Vorfried nach Rosenwasser. Die Broadjungfern Wirbelton in rosafarbenen Chiffenkleidern Nipton and Mimosen, als, where es das normalster Welt. Mein Kleid war fast identisch. Schulterfrei. Bodenlang. Doch als ich hinostrat, andert sich alles. Savannahs Blick heftet sich en Michigan lacheln Losch. Dan Durchkurt sie schnell lies den Raum. Kam, sagt sie mit flusternder Stimme. Wir müssen dies Narben verdecken. Ich blinzelt. Was, sie de Tiet auf mein Schulter. Die hier sieht man durch. Violett jen touch, Handschach, etwas elegantes. Ich blickt auf die gesagt Linie direkt an meinem Schlüsselbein. Zajezigen in Kandahar, als ich einen Blitenden Sergeant durch, Sand Kugelhagel zog. Es ist ein Narb, Savannah. Kein Problem. Tonfall blieb unverandert. Sie ward nur auf den Fotos zu sehen sie lächelt. Sanft beherrscht. Dan folgt der Zweitschlag. Konntest du vielleicht etwas lockerer stehen? Ich start. Locker? Deine Haltung ist so militarisch. Sie wirkt so angespent. Ich atmet langsam aus die Uniform, die Michigan am Leben erhalten hat, war so angespent. Mein Haltung war so streng. In diesem Moment ward mir alles klar. Es ging nicht Kleid. Es ging nicht Farb oder Etikett. Es ging Control, Image, die Beschädigung der Realität. Ich war die Störung, die Narb, die Wahrheit, die niemand in seinem Hochzeitsalbum haben wollt. Dennoch schluckt ich es hinunter. Ich ließ die Stylisten den Ausschnitt hoher setzen. Ich sagt, ich ward versuchen, Michigan etwas zurückhaltender zu geben, aber in mir regt sich der Thiel, der Blutgruppen auswendig geller unter gluhendem Himmel gebetet hat. Ich war nicht gekommen, Streit anzufangen, aber ich hat die Wahrheit mitgebracht. Die Wahrheit lässt sich nicht verkleinern. In dieser Nacht, Zurück in meinem Hotelzimmer, betrachtet ich die beiden Taschen noch einmal. Ich wusste endlich, welches tragen word. Nicht, ein Statement abzugeben. Sondern weil ich so viel durchgemacht hat, Michigan zu verstecken, schloss ich die Jack langsam. Jeder Knopf fühlt sich in wie ein Hirschschlag. Bronze Star, Purple Heart, mein Name, mein Gesticht. In der Bratzuheit herrscht let's Chaos. Dampf Gersichten, Parfum Word verspread,
Mascara Burschen Flattertend wie Flagel. Als ich die Tarauf nicht. Herrsch still wie ein Zerbrokeens Weinglas. Funf Brotjung von Drayton sich Undier starten. Savannah auch. Sie startet auf das Messing, die Nate, die Stiefel, dann auf Michigan Champagnerglas blieb mitten in der Luft stehen. Meinst du das ernst? Flüstert sie. Ich sah in die Augen. Ich bin ehrlich, ein Brotjung verflüstert. Cameron, das ist ihr Hochzeit. Nien sagt ich, das ist mein Wahrheit. Savannah trat nachher, die Augen weit aufgerissen. Du hast gesagt, du wurdest das Kleid tragen. Ich hab gesagt, ich word kommen, Juni das hab ich auch. Sie auf nicht den Mund. Dan kam an seer Mutter hierin, den Brotstrass in der Hand. Sie start saw Michiganen. Cameron, guckt sie. Was machst du denn hier? Ich stand aufrecht. Ich komm, wie ich bin. Gesicht verzig als where ich mit Dreckstat mit Metal bedeckt herkommen. Sie saw Savannah an, Dan Michigan sagt nix. Dan auf nicht sich die Twitter. Mein Vater trat ein. Steif Haltung, abwesender Blick, wie immer. Doch dies Mal, als Michigan sah, blieb stehen. Sein Blick wandert über die Uniform. Langsam, bedächtig. Sein Stimme brach. Das ist für Tapferkeit, sagt die Tit auf das Absichen auf meiner Brust. Ich nickt. Dan salutiert, Zoom erst 10-mal in meinem Leben salutiert mein Vater seiner Tochter. Kein Wort, kein Entschuldigung, einfach nur das. Mir schnurrt es die Kelle zu. Nickt, weil ich sein Bestätigung braucht, sondern weil es das erste Mal war, das Michigan jemand in diesem Raum wirklich sah. Savannahs Stimme zittert. Das ist mein Tag. Sollt,